Leta y'u Burundi ibicishije mu bushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida iritwararika cane guteza imbere amagara y'abenegihugu ihereye ku magara y'abavyeyi n'ibibondo. Umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu atumirira abavyeyi bose gucandagisha ibibondo mu ntumbero yo gutegura akazoza keza k'ibibondo n'amikoro ashemeye mu miryango. Harashyizweho umwitwarariko wihariye ku magara meza ku bavyeyi n'ibibondo, kubera ata gihugu gishobora gutera imbere iyo migwi amagara yabo yifashe nabi. Nitwakurikiza inyigisho zitangwa n'abajejwe amagara y'abantu, nta nkeka amagara y'abenegihugu aho tuva tukagera azoguma yifashe neza, gutyo twigumire muri vya bikorwa vy'iterambere, igihugu cacu kigume gitera imbere, aho umunwa wose uzoronka ico ufungura ndetse n'umufuko ukironkera amafaranga. Haba mu bisagara canke ku mitumba, hari aho bishika hakibonekeza indwara zandukira cane kandi zisinzikaza amagara y'abana, mbere rimwe na rimwe zikabahitana. Ariko izo ndwara zishobora gukingwa n'incanco. Abavyeyi basabwa guhindura ingendo. Umwana yacandazwe aba akingiwe ingwara. Ivyo navyo bituma no mw'ishure aronka ubumenyi kuko aba afise amagara meza. Abavyeyi nabo bituma bashobora kwimbura vyinshi kubera ko baguma ku mirimo yabo aho kwirirwa mu karere bajana abana kwa muganga canke baguma mu bitaro bagwaje abana. Gucandagisha ibibondo ni umushinge w'iterambere rirama mu gihugu. Aha ko mvuze indwara zikingwa hakoreshejwe urucanco, nagomba nsubire ntere akamo abavyeyi mwese. Hari hageze aho tutari tugikwiye kumva ko hari umwana n'umwe yasivye urwo rucanco na rumwe kubera uko kutitwararika kw'abavyeyi, kuko uretse ko uwo mwana aba ahemukiwe, n'abo mu kibano nabo nyene baba bahemukiwe. Aha mu gihugu cacu, mu mavuriro abana barahabwa incanco zikinga indwara zirenga 10 kandi bagahabwa izo ncanco ku buntu. Izo ndwara nazo ni igituntu, ubukangwe, rudadaza, ibigoga, inkorora y'akanira, mugiga, indwara y'igitigu, umusonga, indwara zo gucibwamo, agasama, rubeole n'izindi. Mu ntumbero yo guhimiriza abenegihugu kwitwararika amagara meza ku bibondo, abaremesha kiyago barigishijwe ibijanye no gucandagisha ibibondo kugira nabo bigishe mu kibano abandi bavyeyi. Narahungukiye kumenya incanco umwana aronka akivuka izarizo. Kuva akivuka, kuva gusika ku kwezi n'igice, muri 2 n'igice, muri 3 n'igice, mu mezi 9, ku mwaka n'inusu, ndazi imiti umwana aronka. Ndarahungukiye ubumenyi bwinshi. Twe tuca duhimiriza muri serire tubamwo, tugaca kumuhana tubasigurira iyi kampanye itanguye, icari ico bagira ivyo bagiye guhabwa, ko hari abo usanga batabizi. Abavyeyi benshi baramaze gutahura akamaro k'incanco ku magara y'ibibondo. Ivyanditse mu gakaye ku mwana ka vaccine byo nkurikiza, uko vyanditse nuko ndabikurikiza, kuko twebwe abavyeyi tubisoma mu gatabo baduhaye. Urucanco rufise akamaro kanini mu magara y'umwana, kuko icambere gituma atagwaragurika mu magara yiwe, kandi no kwishuri biramufasha cane, kuko nta bugwara ubugunu bw'ubugwaragwara bukunda kumukorako kenshi mu magara yiwe. Abavyeyi badacandagiza abana baba bahomvye nyene, nk'irya miti irafasa umwana gose. Ico nobo barira ko kubahanura bakaza barazana abana babo mu rucanco kugira ngo bagire amagara meza, kuko naho uba uriko urakora umunsi umwe ntiwokubuza kuzana umwana mu rucanco. Turetse ko leta y'u Burundi ifatanije n'abo bafashanya yama yita ku rutare kugira mu gihe cose amavuriro yose aronka incanco, leta y'u Burundi irongera igatunganya n'amasekeza yo gucandaga ibibondo mu biringo bitandukanye. Vyongeye, kuva ku rwego rw'igihugu barahimiriza abavyeyi kwama bitwararika gukurikiza ikirangamisi c'incanco. nk'uko gitegekanijwe kandi bama bavyibukijwe ku mavuriro n'ahandi. Nimuze rero twubahirize kandi dukurikize ikirangamisi c'incanco uko categekanijwe nk'uko tubibwirwa n'abajejwe kubungabunga amagara y'abantu. Ivyo vyega intara zose, vyose biri mu bidufasha kuzogenda turasezera indwara zimwe zimwe zikunda kubangamira amagara y'abenegihugu zikanadusubiza inyuma mu gihe twariko turatera tuja imbere. Mu bushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida burafadikanya n'abajejwe intwaro co kimwe n'abandi bafatanyabikorwa, haba mu guhimiriza abenegihugu ku bijanye n'akamaro k'incanco canke mw'irangurwa ry'amasekeza yo gucandaga ibibondo.